Nafsu ni pian kada kesah eh, bulan Ramadan. Wah, naik. Handak makan ngini, makan ngini, makan ngintu. Tukar barataan diborongnya. Ayo. Itu ngarannya hawaan. Nah, makanya ayo belajar meredam hawa nafsu di Ramadan itu nah. Belajar. Jangan dibiasakan nafsu tu nang, wah, behimat dimanja-manjakan. Jangan. Belajar nang kaya itulah. Cukup bahari manganganak, wahini jangan lagi. Ya, babuka puasa manganganak. Iya, nang makan kada maingat. Minum aja dua cirat, habis. Teh es pulang. Wah, ada kisah, ada nang Fanta, Fanta dua cirat, bees, menggelagak. Wah, wah, jar imbah tuntung. Sigar ja. Kawa lah taraweh? Jamin 90% kada kawa. Baya nang ditakuni kakanakan, "Bah, bah, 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 taraweh lah," jar. "Hada hawa-haweh aku tuh ai," jar. Hada hawa-haweh, kaya apa? Nah, bapandir ja bacaca, tiwas. Nah, itu ngarannya kada bisa meredam hawa nafsu. Nah, نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة. الحث على التمسك بكتاب الله، سنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله، مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء، ونخص لجميع الأولياء والعلماء في بلادنا إندونيسيا، ونخص لجميع الأولياء والعلماء في بلاد البنجر، ونخص لمؤلف هذا الكتاب العارف بالله الإمام الحبيب محمد بن علوي بن عمر العيدروس، أصوله وفروعه، جميع مشايخه وتلامذته من انتسب إليه، وإلى أرواح جميع مشايخنا، معلمينا، وآبائنا، وأمهاتنا، وأجدادنا، وجداتنا، ذوي أرحامنا، ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم، أنوارهم، وعلومهم، بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 15, nomor 2. Yang kedua daripada mafatihur rizqi wa asbabul ghina, kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab sugih. Pertama, semalam disambat sidin takwa dan istiqomah. Itu sudah kita bahas pada kajian yang lalu. Masuk kita nang nomor 2. Kunci rizki dan penyebab sugih yang kedua, asyukru, bersyukur. Haqiqatus syukri, hakikat syukur itu, An tazhara fi qalbika, bahwa nampak pada hati engkau, al-faraha billahi wa bi ni'matihi wa fadlihi, wa fadlihi alaika wa la ta'sihi. Hakikat syukur itu bahwa nampak pada hati engkau al-faraha billah, himung lawan Tuhan, sanang hati dengan Allah, wa bi ni'matih, dan dengan nikmatnya Allah. Himung lawan Allahnya, himung lawan nikmat nang diulah oleh Allah, wa fadlih, dan karunia-Nya Allah, alaika, atas engkau, wala ta'sihi, dan tidaklah engkau menentang Ia. Wa taqsura minal hamdi lillahi, dan bahwa engkau memperbanyak daripada memuji kepada Allah, bil lisani, dengan lidah, wal janani, dan dengan hati. Janan bacaannya lah. Bila janan artinya bisa pikiran, bisa hati. Bisa jadi maknai janan tu otak. Nih, tapi di sini maknanya hati. Kalau jinan itu jamak daripada jannah. Artinya sorga. Janan artinya hati, jinan artinya sorga. Kan lain sabaris ja lainnya, hurufnya sama. Jinan lawan janan, belain artinya, hati lawan sorga. Ada nang parah pian huruf Arab tu nang belain, sahurup ja lainnya. Ha lawan ha. Jahada artinya ia bujur-bujur atau ia basungguh-sungguh. Jahada ia menentang. Mujahidun, orang yang berjihad. Mujahidun, orang yang ingkar atau menentang kepada Allah. Nah, lain lah. Makanya nyambat huruf tu pasih-pasih, jangan bebereng. Jadi imam pemberengan banar. Ya jim, tia jim saalaman. Jalika jajaud jalimin, jar sidin. Padahal beturang, dzalika jazauz zalimin. Sidin hantam sidin jim saalaman. Jalika jajaud jalimin. Hon, nahap ha jimnya. Maka maayak-ayak bacaan nih. Bismillahirrahmanirrahim, jar sidin. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Umai, lagu bagus ai, beuntung ai tajwid belepotan. Nah, itu makanya belajar membujuri bacaan. Apalagi nang tampil jadi imam, bujuri bacaan. Nang tampil jadi khatib, bujuri bacaan. Nang tampil jadi muadzin, bujuri bacaan. Adzan tu mun kada pasih, kada nyaman didangar. Ulun suah bahari tuh lagi katuju kujuk-kujuk. Sampai wahini ai kujuk-kujuk. Cuma bahari kujuk-kujuknya kada nang kaini. Kujuk-kujuk ulun bahari itu ziarah kuliling Kalimantan. Kadang kami mamarit ziarah ni mulai di Banjar, batarus ka Batulicin, ka Kotabaru, nguliling ka Kalimantan Timur. Mobil, Sigra bahari mobilnya, buati kami 10. Tinggalam ban saparu. Urangnya ganal-ganal. Kursi haja bacabut, kada bakursi lagi, batilam dalam mobil. Saking cangkalnya ziarah. Kami bahari susah senangnya kada kisah tu pang pian, urang dada nang tahunya wan sorang. Guringan di mana? Wadah Acil Imas. Masjid. Di palatar, kami kada di dalam guringan, kami di palatar. Di dalam takutan loko hambal masigit baliur basi. Najis tu. Ganal dosanya manajisi masigit. Baludah dalam masjid. Ludah tu najis lah? Ludah nang murni, kada bacampur napa-napa. Ludah tu najis kah? Kada lah. Ludah tu najis kada? Uma nih kisah kada tahu dihukum pulang. Ludah tu najis kada? Ludah, banyu liur pian nih najis kada? Kada. Mun najis pian, kaya apa kita? Managuk liur rahatan puasa batal kah kada kah? Batal kada? Kada. Mun naguk liur batal, pian bamatian kita puasa. Tapi kan dalam fikih ada syarat. Banyu liur nang boleh ditaguk itu banyu liur nang barasih. Liur nang kada bacampur apa-apa. Dan liurnya liur saurang. Itu kada batal bila ditaguk. Amun banyu liur nang ditaguk tu bacampur lawan gula batu, maka puasanya batal. Karena banyu liurnya bacampur manis. Batal. Atau banyu liurnya bacampur muntah. Urang ni muak, kaytu. Kaluar nang saisi parut, maka itu banyu liur bacampur lawan najis. Makanya bila muntah ingatakan, jangan pian managuk banyu liur sebelum pian berkumur-kumur. Mubalaghah, bakukumurnya sampai ke sini nah. Nah, supaya membersihi najis. Jadi ambil banyu mutlak nang suci, masukakan ka muntung. Plak. Itu membersihi najis. Kalau kada, muntung pian banajis tarus. Managuk najis, tamakan najis, berarti hukumnya haram. Ini kada, imbah muntah langsung mangucup gula batu. Imbah muntah langsung maminum Sprite. Taminum nang haram, tacampur najis masuk ka dalam. Ingatakan to, makanya banyu putih tu basadia di mobil. Awak nang pamuntah tu nah basadia banyu suci gasan mambarasihi muntung kita nih. Munnya bacampur, maka banyu liur ni mambatalkan puasa mun ditaguk. Atau banyu liurnya barasih tapi ampun urang. Batal jua. Contoh, misalnya diludahi urang di muntung. Kan ni kisahnya maambil berkat, tapi rahat puasa, luput buntung ai. "Ah, guru, guru, guru," jar, "maambil berkat pian." Cuh, mun sawat guru maludahi urang lagi puasa, berarti gurunya kada tahu dihukum. Nah, itu asa kada mungkin terjadi. Yang mungkin terjadi liur urang takaliur saurang, bakucupan dua laki bini. Itu mungkin terjadi. Karena bulan Ramadan tu setannya banyak jua. Bukan setan memang dikurung, nafsu meningkat waktu hari siang. Kulimik, kulimik dua laki bini, kulimik, kulimik dua laki bini. Kadada gawian, harau bakucupan hari siang. Hah, urang bakucupan liur tapahorop kada? Tapahorop kada? Liur laki taka bini, liur bini taka laki. Nah, maka tu puasanya batal. Diarit ai. Nah, makanya bila handak kawin tu jangan parak Ramadan. Ni sahari lagi kawin, apa dulu kamiangan ha. Kusur, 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 kusur. Ma, jalambatnya bukaan. Nah, boleh kada babuka puasa tu, kita layau sadikit ka puasa dulu lah, ni parak puasaan pang. Ni kena isuk-isuk ni nispu, pian puasa jua kalo. Boleh kada buka puasa tu langsung bajima dua laki bini? Boleh kada? Ngung. Selamat berbuka puasa untuk wilayah Kalimantan Selatan. Misal. Langsung makan kurma kada, minum kada, makan kada, langsung batutui. Boleh kada? Boleh kada? Boleh kada? Boleh apa kada? Boleh. Ulun ingat belajar bahari, ada sahabat Nabi. Ni mun kada khilaf lah ngarannya lah dalam riwayat itu. Bila kada Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar. Manakah antara dua nih? Ulun kada ingat nah, rawinya anu pambabal. Ulunnya nang pambabal. Bila kada Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Aku, jar sidin, maamalkan buka puasa sakali barang dalam bulan Ramadan langsung batutui lawan bini. Tu gawian sahabat lo. Jadi mun kita menuruti, boleh apa kada? Boleh. Kalau misalnya kada tahan lagi, sudah manya ai, kita langsung aja. Maghrib mandian, bah tuntung mandi hanyar makan makanan. Silahkan pian amalkan Ramadan mendatang. Jadi sebulanan ni, sebulanan Ramadan paling kada nah sakali barang kaitu buka puasanya. Sakali barang. Lah, lah, amalakan lah. Ulun ijazahakan wan pian berataan. Nang sudah babini lah, nang kada babini sabar aja dulu. Nah, kalau ada apa-apai, dinta. Ada anunya, riwayatnya ulun kada ingat lagi nah, kena anu mencari, kena bila ulun dapat ulun posting ke status, nyaman buhannya melihat. Dah, kembali ke pembahasan dulu. Kemana layaunya kisahnya tadi ya? Beludah di masigit tadi lah kisahnya nih. Nah, itu tuh dosa sudah, apalagi manajisi masigit, makinnya ai ganal dosanya. Jadi kami bahari guringan di palatar masigit. Pas kami guring, kaumnya bagarakan. Mulai bagarakan ni ulun kada nyaman rasa dah. Subuh, subuh, sidin. Salatu khairum minan naum. Bujuran lah, ulun kada merekayasa nah, dasar kaitu. Pian bila handak kena ulun bisiki di mana tempatnya. Ulun dah hakun nyambat di sini, bahujung ulun sarang urang. Bah, jar ulun ni kada wajar ding ini kaum kaya ini nih. Bayatak subuh adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah. Kada Allah, kada alah. Alah tu kalah. Asyhadu alla ilaha illallah, jar sidin. Bujuran, saksinya anak buah ulun sambilan orang nang mandangar. Itu saksinya. Malam ini dada nang umpatnya saksinya. Tatinggal barataan. Hah. Ya Allah, pengalaman pian. Kaini kah jadi muadzin? Ujungnya ulun naik, jar ulun, mun Bilalnya kaya kaini, imamnya kaya apa? Handak mandangar nih. Sakalinya baya ulun naik, ulun bagamis. Dada nang waninya jadi imam. Pian ai lah jar nang jadi imam jar. Eh, jar ulun, mana imam biasanya? Pian haja jar, tanahap pakaian jar. Harau ulun nang jadi imam. Nah, di masjid nang jauh lah, jauh pada pian andakannya. Apa maksud ulun mangisahakan ini? Sebelum tampil, bujuri bacaan. Sakira nyaman didangar. Bukan tujuan kita handak baagak lawan manusia, bukan, tapi karena memang tuntutan Al-Quran itu dibaca bertajwid, dintuh. Namun kita tajwid belepotan, tajwid kita kada tapi bujur, kaina gin jadi imam. Nang lain gin jadi imam, kacuali kadada lagi. Kalau tiada rotan, akar pun jadi. Jar urang tuha bahari, kalau kadada nang anunya lagi, ubaknya gin jadi. Ubaknya jar urang tuha. Nah, ini ubaknya haja ngini ja lagi, sisanya. Nah, itu bagamatan mambujurakan bacaan. Jadi bahari ketuju ulun kujuk-kujuk, cuma urang dada nang tahunya lawan ulun bahari. Jadi kami guringan di pelatar masjid, di istirahat dalam mobil, itu aja. Nah, lain kaya wahini, alhamdulillah, wahini munnya baziarah, pasang ja status, "Guru Yanur ziarah ke anu-anu." Langsung ada nang nelepon, "Guru di mana istirahat? Mun kada rumah kami ada ja kosong." Wah, kaya itu wahini lah. Nah, itu artinya aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Nah, dulu ku susah, sekarang alhamdulillah. Nah, dinto. Nah, itu pang tak. Jadi syukur, syukur bagamatan. Dah kembali ke kitab. Jadi ngarannya syukur jar sidin menampakkan dalam hati kegembiraan kepada Allah, gembira dengan nikmat Allah dan karunia Allah, dan tidak menentang atau mengingkari Allah. Itu syukur ngarannya. Laki baisi bini, syukur. Bini baisi laki, syukur. Jangan diulah maksiat. Nah, jangan sampai ridho pian dua laki bini tu dengan kemaksiatan. Pian, Bu ai, mun baisi laki liur baungan, dukung liur baungannya dengan cara pian maizini inya kawin lagi. Itu bagusnya. Amun laki nang liur baungan ni pian sariki inya kawin, ngalih. Urang liur baungan tu bisa makai nang bakiluan di pinggir jalan. Itu urang liur baungan, matanya jelalatan, liurnya liur lundu, kada lagi baung, lundu. Lundu tu liurnya liir, banyak lagi. Saking baliurnya lalaki nih. Han. Amunnya pian tahu laki pian nang kaya itu, ijinakan ai, Bu ai, inya kawin. Daripada laki pian bamaksiat, lebih baik inya kawin lah lagi. Akur aja kah, Bu? Bu, akur kah kada? Bu, akur kah kada? Kada, jar. Tapi lamun guru pang babini banyak, dukung kah kada? Dukung. Alhamdulillah. Bagus lo guru babini banyak. Siapa lagi yang memproduk calon-calon orang soleh kalau kada bubuhan nang bailmu? Ya itu, karena orang jadi tuan guru tu maulah kada mungkin sing kujak-kujak wara. Tantu ada nang dibaca, istighfar, syahadat, sholawat, doa yang direkomendasikan oleh Nabi, baca zikir macam-macam supaya bisi anak bungas, macam-macam nang dibaca supaya soleh ini, ini, ini amalannya. Tu urang bailmu, makanya urang bailmu tu bagus banyak bisi bini. Dan orang yang bisa adil itu, inya bailmu dulu. Habis itu hartanya cukup untuk dibaginya gasan bini-bininya. Lawan tanaganya ada gasan malayani bini-bininya. Mun pian nang tiga ni kadada, kaya apa handak adil? Nyata kada adil. Ilmunya ja kadada, kaya apa handak tahu kisah hukum adil? Nah, makanya bila handak kawin tu mangaji dintu. Jadi Habib banyak bisi bini, bagus, manambahi anak cucu Nabi. Tuan guru bisi banyak bini, bagus, supaya kemungkinan besar terlahir daripada mereka calon-calon orang soleh. Kaya itu. Nah, dukung aja kalo lah. Amunnya guru babini banyak, dukung kada? Eh, jamaah, nah, jawab pang serempak, dukung kah kada? Nah, ya dintu. Apa susahnya? Menyenangkan hati paguruan itu bagian daripada ibadah. Ya lah, mun guru handak kawin didukung, gurunya himung, pian pun dapat berkat dintu. Ini kada, guru handak kawin dimusuhi. Baapa bamusuhi sidin? Nang manjujur sidin, nang maongkosi sidin, nang tanggung jawab dunia akhirat sidin, awak mamusuhi, mudil. Itu ngarannya urang pahirian. Urang mun handak tu turuti. Nah, itu urang, jangan garunum-garunum. Kami guru ai, jar bibinian, mun gurunya babini banyak, ngalih lako anak murid pina manuruti, mutabaah wan paguruan, jar. Nah, murid nang baik, Bu ai, kada pacang kawin mun kada dapat izin guru. Nah, dintu kada usah takutan pian. Tenang aja, laki pian kada kawa kawin jua, wani pian pada inya. Tenang aja. Lah, Bu lah. Ulun ni mauk banar, Bu ai, sabulanan labih kisah babini dua ja dibahas di caramah. Di mana-mana kisah babini dua, macam-macam ai kominan urang, gurunya ja kahandakan babini. Hantiku ikam gin ditawari laju pada mutur. Liur sama ha nangapa. Dah, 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 kembali ke pembahasan layau tu. Dan hakikat syukur itu banyak mamuji lawan Tuhan. Alhamdulillah, rancaki di muntung baucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baik dengan lisan maupun dengan hati. Bersyukur tu lawan muntung, lawan hati. Dua-duanya dipakai. Qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Jika bersyukur oleh kalian, niscaya Aku manambahi nikmat itu lawan kalian. Mun kita syukur, ditambahi Tuhan. Bila kita bersyukur tu ditambahi sidin. Dapat duit 100.000, disyukuri, kena tambahi sidin tuh. Pian mahadang bersyukur, bila banyak hanyar bersyukur, itu luput. Belajar pian mensyukuri yang sedikit, maka pian akan diberikan nikmat yang banyak. Belajar mensyukuri nang sedikit. Apa aja diberi Tuhan sedikit, syukuri. Jangan bila banyak hanyar syukur, bila sedikit ranai. Bari urang duit 100.000, masam muha. Dibari sajuta, racap, alhamdulillah. Luput kaya itu. Mulai nang sadikit belajar disyukuri. Jadi Tuhan tu kawa menilai, oh jar Tuhan, ni hambaku ni urangnya katuju bersyukur nah. Kubarii rajin 100, inya racap, alhamdulillah. Jadi mun kubarii labih pada ngini, racap jua inya, alhamdulillah. Aku sanang jar Tuhan malihat, nah mau tu dijadiakan Tuhan jadi urang sugih, mun katuju bersyukur. Ayo belajar hidup bersyukur. Bila sampai harta tu jakatnya, dijakati, jangan dipalarakan. Jamin ja pian, bila pian mau bejakat, harta pian tahun dudi makin bertambah banyak. Tapi ingat ja pian, bila pian kana itungan zakat, tapi pian kada mau bejakat, jaga ja, harta pian pacang diulah Tuhan berkurang karena pian kada bezakat. Justru zakat ini maulah harta pian tambah naik. Selain daripada zakat, kena pian basodakoh. Kena ada pembahasannya berikutnya. Ini bagian daripada syukur. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, dan daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, telah masuk atas aku, ujar Sayyidah Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya masuk ke rumah Sayyidah Aisyah. Di mana guru jar rumah Sayyidah Aisyah? Nang makom Nabi itu pang. Kuburan Nabi itu rumah Sayyidah Aisyah. Nah, makanya mun kita tulak ke Madinah, kita melihat, oh, di sini pang rumah Sayyidah Aisyah bahari. Situ makom Nabi itu rumah Sayyidah Aisyah. Mudahan tatulak ka Makkah Madinah barataan. Nyaman ka Makkah Madinah tu bulan madu pang. Bulan madu nyaman banar. Nah, hanyar-hanyar kawin tu bagus banar tulakan ka Makkah baduaan, weh, rami banar pian. Tumat tulakan pupuntilan tulak manuju ka Masjidin Nabawi. Nah, rami. Nah, bulik kauyuhan. Baramian di kamar. Baduaan aja. Rami nih itu honeymoon. Honeymoon lah jar bahasa kerennya. Nabi masuk ke rumah Sayyidah Aisyah. Fara'a, maka Nabi melihat, kisratan mulqatan, bacaannya itu. Kisratan mulqatan. Apa arti kisratan mulqatan? Roti nang jatuh. Bahasa kita, wadai nang tagugur ka lantai. Maka lantainya kadada pakai hambal kaini, pasir. Wadai roti tagugur di lantainya rumah Sayyidah Aisyah. Famasahaha, maka Nabi pun maambilnya, mambarasihinya. Masahaha tu asalnya mahapusnya, artinya mambarasihi. Wadai tagugur ka tanah, dijatu ulih Nabi, dibarasihi Nabi roti tadi, wadai roti tadi. Faqala, maka Nabi bersabda, "Ahsini," mamarintah Sayyidah Aisyah. Yalah, bujurlah, fi'il amar gasan bibinian. Ahsin untuk lalakian, ahsini untuk bibinian. Bujur kada, Guru? Ahsin, ya ahsini lah. Ahsini, fi'il amar untuk memerintah bibinian. Ahsini, bagus-baguslah, jar Nabi nih, wahai Aisyah, jiwara ni'amillahi azza wa jalla. Jiwara tu dimaknai menyikapi. Ni'amillah, nikmat-nikmat Allah azza wa jalla. Fa innaha, karena bahwasanya nikmat itu, qallama, kadang-kadang. Qallama artinya kadang-kadang. Qallama nafarat, manakala, kadang-kadang nafarat, lari nikmat itu, an ahli baitin, daripada penduduk rumah itu, fakadat, maka jarang nikmat itu, an tarji'a ilaihim, babulik baasa kepada mereka. Pahamlah pian tah hadis ta? Ni Nabi malajari basyukur. Waktu Nabi masuk ka rumah Aisyah, roti tagugur. Roti, Nabi ni malihat ada roti ini tagugur, dijatu Nabi, dibarasihi Nabi. Imbah Nabi mambarasihi, Nabi baucap, "Ahsini, wahai Aisyah, bagus-baguslah ikam menyikapi pemberian Tuhan." Ni nikmat ngarannya nah, wadai nang tagugur ni nikmat. Bagus-bagus pang menyikapinya. Kanapa jar Nabi maka disuruh bagus-bagus? Qallama nafarat, kadang-kadang nikmat itu bila inya sudah kaluar atau lari daripada rumah, fakadat an tarji'a ilaihim. Jarang inya hakun babulik lagi. Rajaki itu bila sudah babuat di rumah, disyukuri. Jangan disia-siakan. Bila rajaki masuk ka rumah pian sia-siakan, maka rajaki itu kada mau lagi babulik ka rumah pian. Paham kada? Nah, ini dalil. Dalil kanapa urang tuha bahari manyuruh mamilihi nasi nang tahambur bila makan. Orang tuha tu bapandir bukan ujar-ujaran, ni hadisnya. Pilihi tuh ai jar nasi nang tahambur, nangis inya. Urang tuha kaya itu madahkan, nangis inya jar. Kena inya manyumpah, karena inya kada dimakan, inya manyumpah, mudahan nang mamakan aku ni kada tapi pambarasan lagi. Kada tapi banyak lagi bisi baras, kada banyak lagi pakulihan banih. Ya napa humaan tu rusak tarus. Kana hama wiring lah, ni pipit pulang turunan sing banyakan, baribu-ribu turunan ka baruh. Kanapa? Kita kada bisa mensyukuri nikmat Tuhan. Ayo kakanakan nang makan-makan, ditalahakan di piring tu bauntung ai nasi. Ikam bila handak mambuat nasi tu bapikir, aku ni talah kah mangaut kada, jangan hawaan. Ni mangaut nasi bila kada kulindung kucing baduduk kada nang bajubung nah manggunung anak. Paparutan tu bauntung ai diukur, ikam pintar ai loko maukur. Parut ikam tu isinya nang kaya apa, pintar kah kada kah maukur? Masa kada bisa maukur? Nah, diukur bujur-bujur, aku ni parut aasa kanyang pang. Saini gin cukup ai mambuati, kena mun handak tambahi pulang. Itu kaitu. Ni kada jubung hulu mambuati. Nah, makanya saran ulun bila baaruhan tu napa yo? Bagusnya piringnya piring kosong haja nang disorong. Piring kosong lawan rangsang nasi. Supaya napa? Mengantisipasi nasi-nasi nang tabuang. Amun pian nasi sapiring, pastikah talah urang makan sapiringan? Belum tentu. Ibarat pun misalnya nasi sapiring jua, bisakah pian memastikan sisanya tu ada nang maambil berkat? Mun tuan guru kan imbah makan diambil urang berkatnya, maambil berkat guru ja, pasti habis nasi sapiringan mun sidin kada tuntung. Tapi pian nang awam-awam, urang biasa, siapa nang maambil berkat kita, siapa? Jurang ni nasi si anu kada tuntung, kada rigi aku ja saikung makan bekas ngintu. Sama haja bungolnya wan aku jua. Ayo, kayapa? Nah, makanya ayo kita belajar. Yuk, mulai sekarang kita berubah. Hah? Sebelum nisfu kita babaik. Menjelang Ramadan kita babaik. Bila pamakan tu kada tuntung, disimpani dulu. Kena bila parut kanyang, makan pulang talahakan. Jangan dibuang. Itu nikmat yang mungkin iya kada pacang datang lagi manuntii pian. Makanya hati-hati itu. Pas haja jar urang tuha bahari, manangis nasi ja, kada dimakan. Makanya inya gugur, tek gugur tu, pilihi, nah, makan. Kada 5 menit jua balum. Apa, biar 5 menit gin mun kawa dibarasihi, napa? Lain ja kana linak sudah. Biar tagugur, dilincai kucing, dilincai hayam, jangan lagi diambil. Rajaki buhannya hudah. Nah, paham aja kah? Ni sama bulan puasa ni nah. Ni banyak manusia hawaan bulan puasa ni. Oh, bulan puasa tu nafsu ni bergelora tinggi pian. Itu bila handak buka puasa, macam-macam pakahandak. Nah, tulak di pasar Ramadan. Ni napa ngini? Lumpur surga. Ni, ini napa? Sari India. Ini napa? Sari muha. Ada lah wadai sari muha, Bu? Sari muka, leh. Sari muha. Ni wadai anu, ni apam Barahim, ni apam Barenda. Nah, ni apam Barabai. Nah, ni apam Barumbai. Nah, adanya. Macam-macam pakan. Apam tu ada Barabai, ada Barumbai. Jangan tatawa, Bang. Ini pikiran mauk ni layau. Sambat apam lalu mauk aja. Ulun badiri lah. Anu, asa uyuh banar baduduk dah nah. Heeh, di mobil tadi baduduk jua. Jadi badiri aja dulu nah. Nah, dintu. Lawas dah ja bibinian ku mahadang guru badiri. Kan malam ini anu, apa, tawakupan majlis. Jadi ulun mamalaakan nah, supaya pian himung kaitu nah. Ulun batawasul berkat mahimungi buhan pian, mudahan Tuhan mahimungi ulun jua. Nah, dintu. Nya bila hidup ni himung, nyaman pian. Nafsu ni pian kada kesah eh, bulan Ramadan. Wah, naik. Handak makan ngini, makan ngini, makan ngintu. Tukar barataan. Diborongnya. Sakali bukaan, coba ja pian duduk ja mahadapi makanan nang ditukar tadi. Ya Azim, ya Azim, anta ilahi. Tu nafsu tu mangarucut. Mangarucut. Bila pian baca, la ilaha ghairuk, bahalus inya. Ighfir li dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Mangarucut inya bahalus. Pakahandak kada tapi ada. Tok, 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 tok. Bau. Bau. Selamat berbuka puasa untuk wilayah Anjir dan sekitarnya. Misal, dede pang radio kaitu. Ulun banar ai maulahakan. Bukaan, makan ja pian, korma sebiji, minum banyu, tu sudah dah, mulai dah. Kanyang dah aku, ya. Lumpur surga, nganggur. Sari India, nganggur. Sari muha, nganggur. Nganggur barataan. Imbah taraweh pang, asa uyuh dah ja aku awak, mata mangantuk, guring. Sahur pang, kada baliur handak makan wadai. Tamakan lah, esok basi. Ayo, itu ngarannya hawaan. Nah, makanya ayo belajar meredam hawa nafsu di Ramadan itu nah. Belajar. Jangan dibiasakan nafsu tu nang, wah, behimat dimanja-manjakan. Jangan. Belajar nang kaya itulah. Cukup bahari manganganak, wahini jangan lagi. Ya, babuka puasa manganganak. Iya, nang makan kada maingat. Minum aja dua cirat, habis. Teh es ha pulang. Wah, ada kisah, ada nang panta, panta dua cirat, bees, menggelagak. Wah, wah, jar imbah tuntung. Sigar ja. Kawa lah taraweh? Jamin 90% kada kawa. Baya nang ditakuni kakanakan, "Bah, bah, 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 taraweh lah," jar. "Hada hawa-haweh aku tuh ai," jar. Hada hawa-haweh, kaya apa? Nah, bapandir ja bacaca, tiwas. Nah, itu ngarannya kada bisa meredam hawa nafsu. Nah, sama makan tadi, kembali ke kisah makan. Jadi, bilanya kita makan, jangan sampai ada nang tahambur-hambur, pilihi, pilihi. Jaka dua laki bini tu nah, asa cukup ja babagi badua laki bini, makan sapiring berdua, itu lebih nikmat. Yalah, di antara yang menambah kemesraan, makan berdua satu piring dan minum satu cangkir berdua. Laki maminum bakas bini, bini maminum bakas laki. Itu rami pian kaya itu. Insya Allah kada lawas batianan bini. Allah, Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, ini dalilnya. Jadi tuh hai, orang tuha tuh mamadahi bukan bapandir wara, tapi ada dalil. Membahasakan hadisnya orang tuha kada hafal. Lalu dipadahi sidin, pilihi nasi, menangis inya. Ini hadisnya, mun nikmat itu disia-siakan, mungkin inya kada datang lagi ka wadah kita. Nah, ini hadis nabinya lah. Wa kana min du'ai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah termasuk doanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, a'inni, tolongi ulun, ala dzikrika, atas mangingat pian, wa syukrika, dan bertarima kasih lawan pian, wa husni ibadatik, dan baik ibadat lawan pian. Minta tolong lawan Allah. Mun Allah kada manolongi, kada pacang kawa kita baibadat, kada pacang kawa kita basyukur, kada pacang kawa kita bazikir. Nah, toh bazikir kita lah. Zikir imbah subuh kah, imbah apakah, gunakan waktu spesial untuk berzikir kepada Allah. Ada bahari lah di kitab tuh napa jar, dianjurkan setiap selesai sholat, tulisannya mim, ain titik tiga, waw, kemudian ha titik tiga di bawah lawan fa. Tuh bacaannya multifungsi, bisa mangucap, bisa mangucup. Imbah tatayannya ada zal kaf ro, tuh multi bacaan, bisa zikir, bisa zakar. Bila pian salah baca, dianjurkan kepada kita setelah sholat fardu mangucup zakar. Salah baca sidin 33 kali. Apa ada bulik lo maamalakan ai nyambini. Habis am. Itu bacaannya mangucap zikirnya itu pang huruf Malayu tuh. Salah baca habis am tabaca mangucup zakar. Mauk. Mauk jadinya. Nah, tuh doa tuh bagus diamalakan. Kalau kita mengambil ijazah doa ini biasanya namanya musalsal bil mahabbah. Hadis bagaimana Nabi mengungkapkan kecintaannya kepada Muaz bin Jabal. Ya Muaz, aku mencintai engkau, maka aku memasani lawan engkau. Setiap selesai sholat, baca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu termasuk kita minta tolong lawan Tuhan untuk bersyukur kepadanya. Wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Berarti Islam badudua tu lah. Abahnya Islam, anaknya Islam. Radhiyallahu anhuma. Jaka radhiyallahu anhu, bisa jadi abahnya kada Islam. An Ikrimata bin Abi Jahlin radhiyallahu anhu, daripada Ikrimah bin Abu Jahal radhiyallahu anhu. Berarti Ikrimahnya ja nang Islam, Abu Jahalnya kada. Ini radhiyallahu anhuma, berarti anaknya Islam, abahnya Islam. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda atau berdoa, Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, ulun berlindung dengan Engkau, min zawali ni'matika, daripada hilang nikmat Engkau. Berlindung supaya nikmat itu jangan hilang. Wa faj'ati niqmatika, dan mendadak atau lakas dapat siksa Engkau, berlindung jua. Wa tahawuli afiyatika, dan berlindung daripada berubahnya keafiatan, kemampuan nang dibariakan Tuhan untuk kita beribadat. Wa jami'i sakhatika, dan berlindung daripada seluruh kemurkaan Engkau. Itu Nabi berdoa. Berdoa supaya nikmat Tuhan tu jangan hilang. Berdoa supaya nikmat Allah Ta'ala tu jangan dicabut. Kayak itu. Nah, makanya kita ini penting hidup kita ini menjaga daripada diri kita daripada kemaksiatan. Jangan terjatuh dalam maksiat. Timbang-timbang artinya kita ni bezina lebih baik kawin. Nang bujang kada kawa lagi maarit, yuk kawin. Nang sudah kawin rasa bahantu jua masih. Bini pertama ni artinya tetap kada kawa maulah inya nang kawa menjaga diri, tambahi bini lagi. Eta, ayo kita kawin bersama demi menciptakan kebahagiaan bersama. Setujukah? Setujukah? Ibu-ibu setujukah? Daripada maksiat lebih baik kawin. Nah, dintu, Bu ai, makanya pian bila melihat orang babini dua jangan disambati. Itu bagus ampun inya. Daripada inya bezina lawan pelacur, lebih baik inya kawin. Yalah, jangan disambati. Ini pak iyanya di kampung menyambati urang. Heleh aja babini dua, babini dua, muha kada bungas ngintu. Maraha muha kada bungas tapi katurunan payo. Nah, jangan disambati karena sidin menjalankan yang halal. Jangan disambati, pian mau handak menyambati itu nang bapacaran. Tu nang di jalan baragap sing banyakan kadada nikah. Itu disariki, mana kejagauan Anda? Sariki nang bapacaran, sariki nang salingkuh tu. Jangan menyambati orang nang babini dua. Karena orang babini dua itu halal. Kenapa Anda marah? Ulun paling tidak terima melihat hal seperti itu. Kenapa? Karena kita ini banyak memiliki guru-guru yang berpoligami. Guru-guru ulun rata-rata babini tiga. Guru ulun rata-rata babini tiga. Abah babini dua. Han. Ayo. Ulun. Ampat. Makanya ada anu bibinian bafoto wan ulun, diuploadnya di Facebook. Rami komenannya jar, anu jar. Bini Guru Yanur nang kadua ngintu leh jar. Hiih sakoleh jar. Karena bini nang pertama bacadar jar. Hiih, nang kadua kada bacadar jar. Iya ai sako jar, sidin kisah babini tarus jar. Dusta itu, Pak ai. Dusta itu, Bu ai. Itu lain nomor dua, nang bujur nomor tiga. Ulun dapat takon nah, salah lah orang babini banyak? Salah lah? Nah, apalagi sidin bailmu, baharta, duit, apa, tanaga mampu haja. Salah lah? Insya Allah kawa sidin adil. Nah, makanya dukung. Jadi bila guru kawin banyak, dukung apa kada? Bagus. Napa kah buhannya nih, tahu jua. Nah, tah, jadi yo kita belajar jadi orang syukur. Nah, minta supaya Tuhan jangan mencabut nikmat. Supaya Tuhan jangan mencabut nikmat itu, di antara cara menjaganya bersyukur, jangan bermaksiat lawan sidin. Pian lamun bermaksiat, nikmat tu dicabut Tuhan kena. Keberkahan tu dicabut Tuhan, makanya jangan maksiat. Sembahyang digawi, jangan ditinggal. Puasa Ramadan digawi, macam-macam kefarduan digawi. Ini akan membuat pian dapat nikmat yang banyak. Hinggan situ gin lah nang disampaiakan. Insya Allah kena kita sambung pada kajian setelah Hari Raya Idul Fitri. Kena ada aja pengumumannya. Pengumumannya menyusul kena habis Hari Raya Idul Fitri lah. Mungkin lewat, mendekati akhir Syawal mungkin hanyar buka majelis. Jadi parak 2 bulan kita paraian lah. Ramadan total behabis paraian di mana-mana, karena 11 bulan sudah kita nuntut ilmu, Ramadan sabulanan maamalakan ilmu. Kaya itu rumus dari guru. Jadi Ramadan jangan disia-siakan lah. Nah, ulun malam hari ini memohon ampun dan maaf nang sedalam-dalamnya lawan pian-pian barataan. Malam isuk, malam nisfu, kada diampuni lamun kada barilaan. Mun ulun ada salah lawan pian, ulun minta rila zahir batin. Pian pun mun ada tasalah wan ulun, ulun minta rila zahir batin. Lah, nah, kecuali nang urang-urang tertentu ada pakai syarat bila tasalah wan ulun. Apa? Contoh, tukang tatak-tatak video di TikTok. Bila manatak caramah ulun, lalu diolah-olah gasan maadu domba, ulun kada ridho. Bila manatak video-video ulun, urangnya lain ulun, suaranya suara ulun, ulun kada ridho. Tu ada tu diulahnya mainan. Ada nang bincung rajin. Suaranya suara ulun, bungul banar. Ada nang bibinian ada jua. Nah, bibinian kisah nang lip sync kah urang nyambat ngintu. Lip sync. Suaranya suara ulun, urangnya lain ulun. Bila maulah video nang kaya itu, ulun kada ridho. Bilanya mati, baurusan kena di akhirat wan ulun. Bilanya pian handak dapat ridho ulun, tarik segera video itu di mana pian menyebar, hapus, jangan ada lagi berkembang di media sosial. Katuju banar baulah-ulah nang kaya itu. Tida bila caramah tu nang lanji-lanjinya ditatak. Nang bujurnya kada maunya manatak, penontonnya ja kada banyak. Bila nang lanji banyak penontonnya, berarti ketahuan lanji-lanji. Ada nang caramah ulun nang anu tu pina lanji tu. Ulun mangisahakan apakah nang kisah puting-puting tu. Ditatak buhannya. Nyata ai komenannya, guru lanji jar. Ada jua caramah ulun nang pintu rajaki tu, ulun bagaya ja kalo. Bila bini guring ka subalah kanan, cari rajaki ka kanan. Bila bini guring bahiring ka kiri, cari ka subalah kiri. Pian tulak badagang tuh. Bila bini guring batilantang, jangan ka mana-mana. Karena rajaki ada di hadapan mata. Itu ditatak buhannya jua. Bapala banar. Silahkan pian manatak video ulun, tapi gasan dakwah. Isinya itu manfaat, bukan isinya nang kaka itu. Pahamlah bubuhan media sosial. Ini bilang, hah, untung haja pang, kada kisah ulun ni pian ni kapala banyak huban. Apa jadi pikiran tahulah. Nah, makanya diperkirakan ulun ni umur kada panjang. Kanapa? Kabanyakan pikiran. Mungkin 40 ulun sudah mati. Nah, 23 April ni umur ulun 31. Jadi 9 tahun ja lagi ulun mati. Mun Tuhan mangabulakan. Mati tak? Nah, makanya am tampulu balum 40 ini harus berhasil babini ampat. Nah, dintu. Dah, dah itu ja. Ulun intinya, ulun pun seorang manusia. Jangan pian mentang-mentang ulun congol di YouTube, congol di TikTok. Jangan mentang-mentang ulun bacongol sakahandak pian ulun. Ulun gin bisi parasaan, jaga pang parasaan ulun. Tega banar buhan pian maulah ulun sakit hati. Pian kira ulun kada bisa sakit hati kah? Ulun manusia jua tahu lah, menangis ulun sakit hati. Pian mana tahu, pian menari-nari di atas tangisan ulun. Banyak follower nang menonton pian, banyak subscriber nang pian dapat, tapi pian menyakiti hati ulun. Mana mau berkah channelnya pian? Kaitu. Sarik ulun tahulah. Ulun gin manusia jua. Sakahandak buhannya kaka itu. Mentang-mentang ulun ni nang kaini. Mentang-mentang awak anum. Sakahandak urang malincai. Mentang-mentang saurang ni artinya bukan penduduk asli, sakahandak urang. Wah, jar inya pendatang jua jar. Bacaramah di mana-mana, inya urang Kalua jua jar. Oh, bujur urang Kalua, tatap Kalimantan Selatan. Ngapa apa beren mudi-mudi lah. Han, sakahandak mana, jangan kaya itulah, jangan, kasian, jangan, kasian, jangan. Ulun minta tolong banar, tolong dipahami, tolong dipahami, ulun sakit hati pian, sakit hati, makanya dihibur-hibur ulun nang sakit hati ini. Heeh. Inggih. Nah, ja, gin sini gin lah. Nah, ulun sampaikan, ulun sekali lagi minta rela nih lawan guru-guru tuha, ulun minta rela buhan pian, masya Allah. Nang kisahnya nih melajari buhan pian, padahal kada pang. Ulun membacaakan kitab haja, mun melajari kada. Karena ta'lim buhan sidin pada ulun. Ulun minta rela, alhamdulillah majlis kita sudah berjalan 1 tahun. Yalah, karena akhir Sya'ban semalam peresmian, nih parak sudah satahun. Nah, alhamdulillah. Itu alhamdulillah, mudahan diberkahi Allah majlis ini dan diberikan selalu kemakmuran oleh Allah. Sebagaimana kita berkumpulan di sini, kaya ini jua kita dikumpulkan Tuhan di dalam surga Firdaus. Mudah-mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, salihin, salihat. Kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman, serta Allah berikan kekuatan kepada kita zahir batin untuk berpuasa dan melakukan qiyamul lail di bulan Ramadan, dan mudah-mudahan kita barataan termasuk hamba nang ditarima segala amal ibadat kita dan menjadi hamba nang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Alhamdulillah.